réincarné en serpent blanc au cœur des montagnes. Pour survivre dans cet environnement impitoyable, j'ai dû laisser l'animalité étouffer l'humanité. Certains jours, j'apprenais aux moineaux à voler les œufs. D'autres, je boxais avec un lièvre. 50 ans plus tard, me voilà maître incontesté des lieux. Mais mon cœur s'est endurci, et ma vie d'avant s'est effacée. Jusqu'à ce jour, un cueilleur de plantes tomba dans la rivière. Sous l'impulsion du peu d'humanité qui me restait, je le sauvai et le raccompagnai au pied de la montagne. Je croyais l'affaire close, mais 2 jours et demi plus tard, le voilà devant moi, il sortit quelques œufs durs et se prosterna encore et encore. Merci de m'avoir sauvé la vie. Sans vous, ma femme et mon enfant n'auraient pas survécu. J'ose une autre requête. Permettez-moi, divin serpent, de cueillir des herbes sur ces terres. À ces mots, je restai sans voix. Quel insatiable. Je fis volte-face. Voyant que je ne le mordais pas, il prit mon silence pour un accord. Dès lors, il devint un habitué de la montagne. Perché sur un grand arbre, je l'observais cueillir, planter, créer un petit jardin d'herbes, patiemment. Parfois, nos regards se croisaient, il s'asseyait sans façon et me parlait sans fin. Les herbes étaient abondantes. Sa famille mangeait à sa faim. Il me devait tant. À force, je n'en pouvais plus. Je l'évitais. 6 mois passèrent. Les plants avaient grandi, ses récoltes s'accumulaient, et la jalousie des villageois grandit. Ce jour-là, je m'adonnai à mon souffle. Quand je sentis 3 présences étrangères près du jardin, la colère m'envahit. Il avait osé amener du monde. Se croyait-il chez lui? Furieux, je dévalai la pente, mais à l'orée du jardin, je vis le cueilleur à terre, le visage ensanglanté, agrippé de toutes ses forces à la jambe d'un villageois. Ces plantes sont à moi. Vous n'y touchez pas! L'homme, sec et nerveux, redoubla ses coups de pied. À toi cette montagne, depuis quand? C'est notre terre. Il te faudrait du cran pour voler nos herbes. Les 2 autres ricanaient, s'apprêtant à arracher les plants. Le cueilleur, voyant cela, lâcha la jambe et protégea de ses bras ses 2 pieds les plus précieux. Sous les coups, il ne cédait pas. Je m'interrogeais. Pour quelques herbes ordinaires, tant d'acharnement? Hésitant à intervenir, je vis l'homme sec, cramoisi de rage, les veines saillantes, dégainer soudain sa hache Et l'abattre sur le dos du cueilleur? La hache, lourde et lente, fendit pourtant sa chair. Les 2 autres, figés d'effroi, n'étaient que de simples villageois. Jamais ils n'avaient voulu tuer. Nous ne sommes que nous. Qui le saura si vous agissez? Il tentait de les impliquer, mais nul ne répondit. Quand, machinalement, il tourna la tête, son cou se serra, comme pris dans un étau, puis une douleur fulgurante, le venin coulait dans ses veines. Aucun élixir ne le sauverait. Je relâchai l'homme et levai la tête vers les 2 autres. Ils étaient déjà morts de peur. S'enfuirent à 4 pattes, je ne les poursuivis pas, sans le moindre remords. 20 ans à manger chair crue et sang. Avais-tu raison de mon humanité? Le cueilleur me regardait horrifié, prenant enfin conscience que le serpent blanc était une bête féroce. Ayant jeté le corps à la fourmilière, je revins au jardin. Surpris, l'homme était devenu taciturne. Dès lors, son regard se teinta de crainte, puis il cessa même de parler. Les jours fraîchirent. Quand les herbes furent mûres, il les déterra et ne revint plus. Son jardin se vida, je retrouvai mes habitudes, cultivant avec plus d'ardeur l'année suivante. Il revint une fois, mais d'un regard lointain, puis disparut. Ce que j'ignorais, c'est que la rumeur enflait. Un grand serpent blanc immortel hantait ces monts. Certains disaient même une crête sur la tête. Dévoreur d'hommes! Plus personne n'osait s'aventurer ici. 10 autres années passèrent, mon corps s'était renforcé. Ce jour-là, je sentis une présence. C'était lui, le cueilleur. Il se prosterna comme 10 ans plus tôt. 10 années? L'homme qui risquait sa vie pour des herbes était devenu un vieillard. Son dos voûté ne lui permettrait plus d'escalader les falaises. 10 ans. Je ne pensais plus vous revoir. Je levai la tête vers ce vieil homme silencieux. Une émotion indéfinissable traversa mon regard. Moi, je ne suis qu'un vieil os inutile. Je ne peux plus nourrir ma famille. Mon fils et ma belle-fille s'occupent de moi. Ma vieille est partie avant.